Nyan kadang-kadang di ureueng meuseulaweuet bak meulasah, peureulèe meurumpok Nabi. Ya Maulana Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Na ancam Nabi lom. Ureueng Aceh gawat that nyoe. Dumpeue nyang ijak bak dakwah malam nyoe seuramè ureueng, pap ma seuramè ureueng. Ramè ureueng pap ma. Meurumpok geujak u blang lam bak sawét, meurumpok bui, ka pap ma na bui. Beungèh bui, ka pap ma kah keudéh. Itu nak ma bui, itu nak balah deh bui tu. Pane na? Awak jaga son ngon son saban. Nah, lakèe meu'ah gurèe, lakèe meu'ah. Kadang di awak ba son, rata dakwah ya ba son. Seumayang mati mai hai ti. Adum na, adum seumayang je awak jaga son nya. Nya, adum rekam-rekam gok ceramah dah. Seumayang tan halai ka plu. Ka, hai pun keu gawat son, mati ureueng diburon tu. Ureueng inong na nyang bacut lam gampông na. Nyang jak rumoh gob. Pat na bak limeng. Mi. Eh, Mi. Eh, Mi. Mi. Mi, neubi boh limeng dua boh beuh. Jeuet keu Mi. Dua boh plastik dah cok. Dua boh talakèe ata gob, dua boh plastik. Nyang laén hareuem mandum. Galon. Jak. Tanyoe kon di gampông. Assalamualaikum. Hana ureueng jaweueb. Bak kama tajak. Assalamualaikum. Hana ureueng jaweueb. Bak dapu tajak. Na nyang kuparah lom Teungku, assalamualaikum, paih bak dapu gob keudéh. Rrrr, keudéh dalam. Tanyoe sampai rumoh kosong yue bi saleuem. Enteuk neuwoe dakwah mi. Kan kosong rumoh. Abi hinoe, umi hinoe, meunandum hinoe, aneuk-aneuk mi hinoe. Ban neuwoe dakwah kan kosong rumoh. Nyoe watèe tamong neubi saleuem. Assalamualaikum. Tamong laju, bèk neupreh ureueng jaweueb. Mam nyan na ureueng jaweueb Teungku, plueng. Ban tamong rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan na lé Teungku. Nyan rok-rok beukah laju. Lagèe tanyoe jak bak kubu Teungku. Jak bak kubu bi saleuem. Nyan meusuban teulewat, ban tamong bak kubu mak teuh. Pat kubu mak. Nyoe daerah kuburan. Tapi saleuem. "Assalamualaikum ya ahlad diyar." Atau meunoe, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kalon. Bi saleuem. Man Teungku na payah preh, hana tamong laju. Di ureueng nyan na geujaweueb, geujaweueb Teungku dalam kubu. Na geudeungoe. Tanyoe hana tadeungoe, meunyoe tadeungoe. Nyoe kubu ureueng gampông inoe. Ah, Muneng. Wih. Keu Muneng Hulu. "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Geujaweueb ramé-ramé, "Waalaikumsalam." Nyan hana lé Teungku. Nyan batèe-batèe nisan kok teupak nyan. Nyang peureulèe peugah pura Teungku, tanyoe bi saleuem sesama, tajak bak keudè kupi ureueng agam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Bahkan tanyoe sunat Teungku geuyue mat jaroe. Hai, neu cara mat jaroe tanyoe. Nyan hai, geuyue mat jaroe, geuyue reugam jaroe beukreueh bacut, geuyue heuntak bacut. Pakon, keutika tamat jaroe syahara geutanyoe, meunoe tarintak bacut, nyan Teungku desya antara tanyoe ngon gobnyan geupeuanco di Allah, geupeutreun di Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan dub nyan geuatôh. Maka phon ureueng geutanyoe lam gampông mulai singoh, jak rumoh gob, meurumpok ngon gob, meunan dum bisa. Nyang keudua, adik ka deungoe beugöt cuk tanyoe nyan, ngon nyang kujok péng teuh. Yang kedua, "Idza da'aka fa'ajibhu." Kalau diundang sama tetangga datang, geuundang bak ureueng meukawen jak, na ureueng koh boh peusunat gob diundang tanyoe meunyoe hana halangan jak, dan tanyoe hanjeuet piléh-piléh undangan. Meunyoe bak ureueng kaya ramé ureueng jak, meunyoe bak ureueng gasien hana ureueng jak, meunyoe bak rumoh jéh na isi leumo ramé-ramé jak keunan, bak ureueng jéh eungkôt muloh sagai panggang hana ureueng jak, hanjeuet. Itanyoe jak bak ureueng meukawen kon geuyue pajoh makanan, tapi itanyoe geuyue jak untuk sambong silaturah-, jak bak gob. Mi. Hai, tetangga beugöt. Nyoe malam nyoe nyang na karu ngon tetangga beugöt. Woe bak dakwah nyoe seutôt kak nyan laju. Bèk brôk-brôk ngon tetangga. Salah saboh ureueng nyang hana geuakui meuiman oleh Allah, ureueng-ureueng nyang brôk-brôk ngon tetangga. Hai, malam nyoe nyang mantong putôh-putôh silaturahmi beugöt. Deungoe keunoe. Malam nyoe nyang mantong meupaké-paké saboh gampông beugöt. La yahjuru li muslimin an yahjura akhahu fauqa salasi layal. La yahillu li muslimin an yahjura akhahu fauqa salasi layal. Tidak dihalalkan bagi seorang muslim untuk memusuhi tetangganya, memusuhi saudaranya Islam lebih daripada lhèe uroe. Hareuem huköm. Na ureueng tanyong meunoe bak lôn, lakèe meu'ah. Teungku, Wan, itanyoe lam syeuruga buet, Teungku? Lam syeuruga itanyoe silaturahmi, Teungku. Hana buet laén. Maka geupeugah lé Nabi lam saboh hadis sahih, "La yadkhulul jannata qati'ati rahim," tidak akan pernah masuk surga orang-orang yang memutus-mutuskan tali silaturahmi. Lakée meu'ah, ulôn tuan ngon Pak Geuchik ka meuturi. Pak Geuchik toh nan rah? M? Rizal. Lagée bintang filem ni. M Rizal, Pak Geuchik, mah, meuturi malam nyoe kamoe. Teungoh meurumpok kamoe lom lam syeuruga ngon Pak Geuchik. Silaturahmi berlanjut. Geutanyong Pak Geuchik bak lôn. Ku Junaidi ya? Ah, soe droeneuh? Ilôn, hana turi lôn. Hana teukeunal droeneuh. Tuan lôn nyoe, lôn Pak Geuchik Keumeuneng Hulu. Oh, nyoe nyang dakwah. Teungku M Rizal lah. Ah, ku Junaidi lam syeuruga cit. Ah, lam syeuruga cit. Ah, karoh keunoe lôn. Kheun Pak Geuchik. Nyan lôn tanyong Pak Geuchik. Pak Geuchik, Teungku M Rizal. Nyoe, pat syeuruga droeneuh? Hideh Teungku. Jak bak lôn. Jak dek silaturahmi. Jak bak Teungku. Oh. Jiôh geuh Pak Geuchik, jiôh bacut, toe ngon neuraka. Tapi lam syeuruga, lam syeuruga. Ka kaki, nyang beungéh nyan maté keu. Silaturahmi. Trok lam syeuruga Geuchik Teungku. Duek, duek, duek. Meuuroe-uroe na. Geutanyong bak lôn. Ku Junaidi, wan, syeuruga droeneuh pat? Ilôn hideh toe ngon Nabi. Geujak bak lôn kadang hana teuwoe lé. Itanyoe Teungku silaturahmi beugöt lam gampông. Hai, hana payah. Nyan na, itanyoe meunyoe gampông nyoe macam model na ureueng, lakée meu'ah. Na nyang gadoh beungéh-beungéh keu gob. Na nyang gadoh jak peugah-peugah keu gob. Na nyang gadoh nyang pép-pép keu gob, jak ba-ba beurita hana göt lagée peurumoh Abu Lahab. Na nyang lagée lalat mirah lam gampông. Na nyang tukang ngintép gob, macam nyoe. Trok keunan na lam gampông. Meunyoe pancuri ka asoe lôn. Teutap na pancuri lam gampông sidroe dua droe. Hai, nyan peujiôh. Beugöt akai ngon bandum-bandum ureueng. Pertama syeuruga Allah ketika diundang datang. Ureueng inong, jak bak undangan gob, ngieng keunoe. Hai, ngieng keunoe. Jak bak undangan gob, beu le that peugah haba. Ka diundang lé gob, neujak. Trok keunan hana payah nak peugah-peugah makanan gob tadi. Ureueng inong meunan. Ya eu peunuwoe gob peugah lom. Nyang ureueng inong model-model lagée nyan nyang paih bak ublée, bak ublée. Aduh, ya peugah-peugah. Nyan kadang-kadang, ka lheueh sôk bajée-bajée ureueng inong, sôk jak-jak keu bah tah-tah lom jak bak rumoh kawin. Ah, jak bak teutangga, bak pesta gob. Pajoh bu cok rayeuk, pajoh bu BO. Gadoh mubazir makanan gob. Jieb ié BO ngon. Peuduek inan. Bang geucok eungkôt sie peuet krek, geupike eungkôt sie meunan, pajoh dua krek eungkôt sie, dua krek boh halia. Ureueng inong sép le ék minyeuk ikeh ikeh saja. Hai, ureueng inong, kalau diundang datang, Teungku, wan, kamoe Teungku meujak bak khanduri gob hana undang jeuet, han jeuet. Hana pakon? I gob kadang-kadang ipeusiep makanan untuk padum droe, hana rôh geutanyoe dalam nyan. Nyang keudua. Nyang keulhèe, kalau diingatkan, dengarkan. Naseuhat nyoe macam-macam gurée. Naseuhat dari gurée, naseuhat dari abi, naseuhat dari teutangga, naseuhat dari aneuk miet, naseuhat dari ureueng syik, lalu na naseuhat. Nyang keupeuet, idza atisha fahamidallah fasyamidhu. Kalau bersin, ucapkan alhamdulillah. Contoh, Hasyim. Lôn nyang kheun keu ka. Lôn bersin. Hasyim. Alhamdulillah. Pura jaweueb. Yarhamukallah. Lam Islam trok keunan. Man Teungku kiban, bersin nyoe peunyakét. Watée tabersin, iteubiet peunyakét tu. Maka tanyoe geuyue kheun alhamdulillah. Bèk teumeunak. Karena ureueng Aceh identik ngon teumeunak. Ureueng Aceh teuka that teumeunak, hana peue-peue pap ma. Ok ma. Lét ma. Ma geuh. Ureueng Aceh gawat that. Dumpeue nyang geujak bak dakwah malam nyoe ramé ureueng pap ma, ramé ureueng. Ramé ureueng pap ma geuh. Meurumpok geujak u blang lam bak sawét, meurumpok u bui, ka pap ma na bui. Beungèh bu bui, ka pap ma kah keudéh. Iteunak ma bui, iteunak balah deh bui deh. Ureueng Aceh identik ngon teumeu. Geujak u laôt, laôt cukôp indah, gua paléh laôt. Geu-eu aneuk inong tari pih teumeunak. Até agam-agam deungon hidup aneuk inong tari. Apa dia dari ini namanya? Hai mi, itanyoe bak abah beu le takheun astaghfirullah. Nyan astaghfirullah mi, peuampôn desya geutanyoe. Astaghfirullah, peumulia udép geutanyoe. Astaghfirullah rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya. Satu, dua, tiga. Beurinang lé, beuragam lé. Beurinang lé. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Kita nyoe agam, bèk malèe deh. Satu, dua, tiga. Hai, bahaya kah meudoe? Hai, bahaya kah meudoe? Aneuk miet iem, ayah meudoe. Aneuk miet iem. Ureueng tuha meudoe, meudoe ureueng tuha. Abang-abang. Satu, dua, tiga. Ureueng tuha hidup segan mati tak mau. Hai, ni kamoe inoe. Hai, Mi, wan neukheun beuh. Ureueng inong. Ureueng agam. Kamoe inong seumangat jadi. Ureueng inong. Ureueng agam nyang na tiga cit meurukok. Wah, wah. Oh, buat. Adik-adik semuanya, nyang jak beuet inoe, bèk lé. Hah? Darul. Darul Mukminin. Dar, negeri mukmin, negeri orang-orang mukmin, insya Allah. Amin. Memang dia beuna nan Junaidi, tentara kecil. Ngon lôn lam moto bunoe, Saiful Anwar, Saiful pedang Anwar, banyak cahaya, pedang yang bercahaya. Wah. Ngon lôn bunoe, Nuzul, turunan. Nuzul treun hari. Naik tiga. Ngon lôn saboh teuk, Muhammad yang banyak dipuji. Ha, ka soe nan ke? Ka soe nan? Nama ki siapa? Kalau enggak nama abang ki boleh juga. Boh nan mina. Darul Mukminin, dar negeri mukmin, negeri orang-orang mukmin. Nyang jak keunoe pasti mukmin. Ai mi, ureueng aneuk peugah uroe. Ureueng aneuk miet, aneuk miet, aneuk miet nyang beuet inoe. Ayo, Darul Mukminin, semuanya. Tarik nafas. Peuleueh. Aneuk agam ni, bagah-bagah ju. Tarik nafas tiga detik. Tiga detik. Tarik nafas. Bèk peuleueh, peuleueh, bèk peuleueh, peuleueh. Lagèe aneuk miet tu. Igob meunyoe ijak bak dakwah, Teungku, hék ikan aneuk miet. Alah, Teungku, aneuk miet hék dapeuet iem, Teungku, beungèh. Na nyang pernah, Teungku, ilôn, Teungku, beungèh lôn keu Teungku dakwah. Pakon, Teungku? Lôn jak bak dakwah aneuk miet lôn bak balè beuet. Geuteunak aneuk miet. Aneuk lôn geuteunak. Hai aneuk-aneuk miet lôn. Nyoe kah karu-karu, belajeue ma tu. Apa lôn? Na beutôi kan? Jangan jih lagi. Aneuk miet lagi, hidup urang. Aneuk miet meunandum ya, siap ya. Ikut ustaz. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Aneuk miet, Darul Anwar. Eh. Darul Mukmin. Satu, dua, tiga. Rabbal baraya, astaghfirullah. Aneuk miet, sambung ba. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ureueng inong, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha." Wa akhrajatil ardu atsqalaha. Ureueng agam. Hal ataka haditsul ghasyiyah. Bak timang bung hari gini. Ya, bu. Alah. Ya, bu. Dek, bèk malèe ngon ayah. Dek, Darul Mukminin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Alah, Teungku, awak nyan, kamoe panyang, ku. Nyang panyang, nyang panyang. Yasin. Adik, salah dia. Nyan ban guna dia beuet gue. Meunyoe beuet lagèe nyan, aneuk nyoe cit seumangat-seumangat. Guna papai aju gue. Nyoe kertas putéh, kertas putéh nyoe, neubi aju ileumèe gurèe. Bukon neubi ileumèe. Droeneuh Teungku Peugah di Abi bunoe, neudukong neujak keunoe. Bèk aneuk ka siminggu hana jak beuet, neuteupeue ata. Hai neuk, watèe bersin, tanyoe bèk tateumeunak. Hai, neuk, hikmah takheun astagfirullah beuleu-leu. Umi nyang ka tuha-tuha, beuleu-leu astagfirullah, astagfirullah. Neuk lakoe, astagfirullah. Neuk aneuk, astagfirullah. Neuk Ustaz Junadi, la ilaha illallah. Hai mi, neuk, na sidroe ulama mi, nan ulama nyan Imam Malik bin Hambal. Poh? Poh 11? Jadi ngon 11? 11 minit tu. Tapi nyoe kalau tapeugah geumulot pih. Ya kan? Nanti lôn peugah geumulot, tenang mantong. Sampai beungoh peugah haba. Peugah haba keudroe. Na sidroe ulama, nan ulama nyan Teungku Imam Malik bin Hambal. Ngieng nyoe. Di Imam Malik bin Hambal mi ulama rayeuk mi, ulama nyang cukup cerdas. Ituri ban saboh Mesir, nan ituri, tapi ureueng hana ikalon pakon, hana YouTube. Hana foto bak masa nyan. Jadi Teungku, di Imam Malik bin Hambal nyoe bak saboh uroe isah lam até, isah bak pikeran keunoe. Nyoe keuneuk jak u kota Irak. Jak tu. Hana acara sapeue pih. Hana undangan dari soe mantong. Geujak keudeh. Trok keudeh ka mugreb. Ban mugreb karena ulama geumita teumpat masjid tu. Lheueh geuseumayang mugreb lhèe boh rakaat. Hoi. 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 Duek kan? Na peureulèe péng 25? Jali. Karena ulama ka iba mugreb geujak u meuseujid. Abéh mugreb geuduek-duek geuiktikaf bak meuseujid, trok Isya. Karena hana meuho jak meugeuéh lam meuseujid, ieu deh beli. Oi, ureueng tuha, Syekh, tai nan. Nan lah basa nyoe. Tai nan, keudeh u luwa. Ai, lôn hana pahom neujak. Eh, u luwa, u luwa, lam meuseujid. Roi babah deh. Hana iteupeue deh ureueng use nyoe, nyan ulama rayeuk Imam Hambal bin Malik. Geujak u luwa, geuéh u luwa mi. Nyoe bak tanyoe bak daerah meuseujid. I luwa use. Ni kalau. Gede, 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 gede. I luwa, i luwa, gede. Luwa pageue, luwa pageue. I sampéng meuseujid Teungku, na rumoh saboh ureueng tuha nyan teungoh peugah-peugah kueh. Teungoh ramah-ramah kueh Teungku. Geukalon teuk na ureueng tuha di use geuhôi gobnyan. Nyan hana geuteupeue nyan cit ulama. Ya Syekh, wan. I use nyoe. Nyoe. Neuéh bak lôn jeuet, tapi rumoh lôn ubeuet. Neuéh bak lôn keudeh. Simalam ka jeuet lah untuk menginap bak rumoh lôn. Oh, terima kasih. Geujak geutamong teuk. Karena po rumoh teungoh geupeugöt kueh, i gobnyan hana mungken geuéh laju. Geupreh lah i likot, geuduek i likot. Hireuen geuh Imam Malik bin Hambal meunoe. Dek ureueng tuha nyan tiep-tiep putra nyang geumat geukheun astagfirullah. Nyan hireuen geuh. Geumat teupông, astagfirullah. Astagfirullah. Geuramah, astagfirullah. Astagfirullah. Geuboh ie, astagfirullah. Geuculok lam kompor, astagfirullah. Tapi astagfirullah. Geutanyong dek Imam Malik nyan. Hai orang tua, wan, hana geu-eu likot, wan. I gata lôn deungoe dari bunoe sabe-sabe takheun astagfirullah. Pakon? Geukheun dek ureueng tuha nyan, ngon astagfirullah nyoe seluruh keinginan lôn ka geuijabah di Allah Subhanahu wa Taala. Meunan dum ka geuijabah di Allah. Lôn udeb bahagia, lôn lam ibadah, nyang lôn meulakée-lakée ngon astagfirullah nyoe, lôn maté husnul khatimah. Tapi na saboh nyang gohlom geuijabah lam donya nyoe di Allah keu lôn. Peue geutanyoe? Ilôn hawa that meurumpok ngon sidroe ulama. Soe? Imam Malik bin Hambal. Teukeujot Imam Malik. Peue kheun Imam Malik? Ya Allah, Allahu Akbar. Ternyata nyang ba lôn u kota nyoe adalah istighfar nyang droeneuh baca. Lôn kheueh Imam Malik bin Hambal. Maka tanyoe watée bersin takheun alhamdulillah. Karena nyan peunyakét di bibir nyoe. Asyik umpama tu. Hanjeuet meunan. Hanjeuet kuat teuma. Na kuat teuma na? Na kuat teuma na? Maka jih na geupeugah di Nabi saboh hadis meunoe, lhée boh golongan nyang hana meurumpok ngon Nabi singoh. Golongan phon, ureueng kuat teumeunak, kuat cakap kotor. Bak babah asée bui, mi, meuruwa, bak babah. Nyang keudua mi, aneuk durhaka keu ureueng chik. Nyan hana meurumpok syeuruga. Dek, na sayang keu mak? Jaweueb, Darul Mukminin, jaweueb. Na sayang keu mak? Jaweueb, na sayang keu mak? Na sayang keu mak? Na sayang keu ayah? Soe brat sayang mak keu ayah? Nyang hék mak peue ayah? Ayah na hék? Jok, nyan droeneuh keu peugah. Mi abi sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Mi, meunyoe bersin ucapkan alhamdulillah. Nyang keulimong, idza maridha fa'udhu. Nyoe gampông karak gadoh tu. Nyang phôn bunoe meunyoe meurumpok bibi saleuem, meunyoe na ureuëng undang tajak, meunyoe na ureuëng naseuhat tadeungoe, meunyoe na ureuëng bersin yue kheun yarhamukallah. Nyang keulimong Teungku, idza maridha fa'udhu, meunyoe na nyang maté lam gampông, nyang sakét ureuëng, jak bak ureuëng sakét. Dan itanyoe jak bak ureuëng sakét Teungku neukalon. Nyoe proses sunat jak bak ureuëng sakét. Itanyoe jak bak ureuëng sakét nyang biasa kan tameudoa keu ureuëng sakét. Meunan kheun. Lôn meudoa droe bagaih puléh. Ka meunan kheun. Nyan salah Teungku. Karena doa tanyoe gohlom teuntèe geuteurimong. Nyang geuteurimong doa ureuëng sakét Teungku. Maka watèe tajak bak ureuëng sakét, ureuëng sakét meudoa keu tanyoe. Takheun meunoe. Meudoa keu lôn beuh. Nyan meunyoe ureuëng sakét muphôn langsong meudoa. Tapi meunyoe hana muphôn, pat ma keu dia. Kèe sakét bak kèe meudoa lôn. Lôn ulok ka pakak bai goe keu dia. Nyan ureuëng sakét meunoe. Kiban cit mi, tameudoa, ureuëng sakét meudoa keu ureuëng puléh. Tajak bak ureuëng sakét mi, wajah beuseunyum. Nyang keunoe. Dan bèk peugah-peugah masalah peunyakét. Ladôm na jak bak ureuëng sakét, peugah-peugah masalah sakét. Tajak bak ureuëng stroke, cerita stroke-stroke pat laén lom. Jak ba bak awaknyan. Oh, sakét, Pak. Stroke. Oh, padum uroe kah? Sigoe minggu stroke. Nyan keuh gampông lôn na cit lagèe nyoe keujadian. Ka meuninggai keuh. Nyan daya peugah bak ureuëng sakét. Lhèe uroe ka meuninggai keuh. Igobnyan barô dua uroe, berarti dua uroe ka meuninggai nyoe nyan. Nyan tajak bak ureuëng mupok meunan cit. Pakon sinyak ron mupok, aki-aki lagèe nyan keudeh. Nyan keuh baroesa na cit bak gampông na namiet lôn lagèe nyoe cit mupok, nyoe hana lé jih. Meuninggai. Di ureuëng sakét nyan ikheun meunoe kaya woe keudeh. Tajak bak ureuëng sakét meunoe meunoe. Ai, uma nyoe seulama ron sakét gampông-gampông hana mangat lé keudeh. Soe-soe bang hana lé, soe-soe seumayang hana lé gara-gara ron. Nyan tapeugah nak seumangat ureuëng sakét. Jameun-jameun galak di keudeh. Watèe lôn kalon mak-mak lôn jameun ayah-ayah lôn, asai na ureuëng sakét ramé jak u rumoh keudeh. Nyang gantoe-gantoe jak kalon, jak kalon, nyang peukhém-khém keunan. Nyoe hana lé. Ureuëng sakét hana payah haba makanan tu. Jak bak ureuëng sakét hana payah haba boh apel. Ka cit hayek geuh lé. Nyang pajoh cit awak jaga. Ureuëng sakét Teungku taba doa. Nyang terakhir, nyang keuenam, apabila na ureuëng meuninggai lam gampông, jak bak ureuëng meuninggai. Jak bak ureuëng meuninggai bukan hanya untuk memberikan sedekah. Kon na nyang ka deungoe meunoe. Pakal juga. Hai, jak bak ureuëng meuninggai kon mada ba seudeh. Nah, nyoe gurèe meunyoe lôn peugah, son kon hana gèt lampu. Lampu. Nyoe, son gèt lampu. Kadang-kadang hansép wan. Gèt-gèt teuk padahai culok bak tiang. Ya. Lakèe idin. Ureuëng-ureuëng meukawen nyang hana lakèe idin culok bak tiang nyan hareuem. Nah, kadang-kadang culok bak tiang, cok ata PLN cu. Nyan ata negara, ada ata negara pih cu nunggu. Bèk jeuet keu pancuri deo. Jaga droe baju. Bèk gadoh pajoh sawét goe. Nyan singoh, di akhirat, babah meusawét. Eh, malaikat pura nyan, boh sawét. Boh sawét goe dah bawa. Nyan jaga beugöt. Nyan bi di aneuk, peugah deh. Engke, aneuk lôn hana malém-malém. Mana malém utak-utak boh sawét. Eh, malém mana? Hai, kah. Pura dah bunoe. Hai, jak bak ureuëng meuninggai, ngieng keunoe. Jak bak ureuëng meuninggai, pura geupeugah lé Nabi, "Kafa bil mauti wa'idhah." Jadikanlah tempat orang meninggal sebagai pelajaran buat geutanyoe. Jak ureuëng meuninggai tadong, ya Allah. Baroe meu'en bersama, ya Allah. Baroe cit-cit jak kengke bak rumoh lôn. Uroe nyoe jih ka maté, ya Allah. Nyoe lôn-lôn karab. Jak bak ureuëng meuninggai. Nyoe kadang-kadang jak ureuëng meuninggai nyoe, nyang penting jok pèng 5000, dan luar biasa. Boleh juga. Hana menambah keimanan jak ureuëng meuninggai. Jak bak ureuëng meuninggai, beuna menambah keimanan. Beutambah iman. Ya Allah, rupa jih maté jih, pih raya. Rumoh raya, moto raya, peurumoh raya, maté cit. Ilôn nyang peurumoh buet, maté cit that. Ya Allah, sayang that lôn keu jih, ya Allah. Mi, itanyoe uroe nyoe, teungku na ureuëng tanyong bak lôn, teungku maté nyang gèt kiban? Ngieng keunoe maté nyang gèt. Tengok lagèe nyan maté. Maté nyang gèt beuna sakét siat. Siat sakét. Bèk trép, meusigoe minggu, dua goe minggu. Meunyoe trép that luwat gob teuh. Na sakét 2 thôn, meuninggai gob bak di uroe nyoe. Sakét dua goe minggu. Karena itanyoe watèe sakét teungku. Ngieng. Watèe geutanyoe sakét teungku, aura wajah geutarék di Allah. Nyang awai gagah, hana gagah lé, geutarék di Allah. Nyang keudua, selera makan geutarék. Nyang jameun watèe sehat dumpeue tapajoh, watèe ka sakét hana pajoh sapeue lé. Nyang keulhèe, desya geutarék nyoe. Jadi, ureuëng sakét teutap bak babah. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Ya Allah. Nyang seumayang maté hai tem. Ya Allah. Ya Allah. Nyang keu lôn teungoh geucoba di Allah. Nah, nyang keu meunan lôn ureueng sakét. Padahai lagèe bui pungo bui. Bu geucoba di Allah. Neuemi, tapi watèe puléh ureueng, cahaya wajah geujok balek, wajah nyang pucat geujok beuseri-seri balek, selera makan nyang hana geujok na selera makan, nyang terakhir dosa hana geujok pulang, dosa tetap geuangkat di Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tanyoe nyang hantom-hantom sakét bèk sombong, sakét itu merupakan juga nikmat dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang tajak bak gob, baru meuninggai. Dan lôn peuingat bacut mi, meunyoe na ureueng meuninggai lam gampông nyang bagah-bagah keureuja Teungku Imum. Teungku Imum. Bagah-bagah. Bèk peuntreueng-treueng Teungku Imum. Jeunazah Teungku, ijih watèe ka maté hana galak lé lam donya, ijih bagah-bagah lam kubu Teungku. Bèk peutrép-peutrép, ladôm na i gampông preh aneuk. Nyai kèe ukoh sagai. Preh aneuk. Beungoh meuninggai, singoh cok uroe baru kubu, preh aneuk i Jakarta. Memang watèe woe aneuk udép lom aneuk maron. Hana payah preh, ilôn kupeugah bak peurumoh lôn. Sayang, sini. Abang ni orang jalan, lam moto sabe-sabe, bantai-bantai na lam moto kalon. Nyoe ilôn meunyoe meuninggai singoh kubu aju, bèk ka preh-preh ureueng. Jeuet bang, siap. Meunan nyoe amanah. Nyoe bèk peutrép. Kan geuyue peugah-peugah. Seumanoe ureueng, geuyue peugah-peugah. Seumiyueb ureueng, geuyue peugah-peugah, tôb laju. Ijih keutika itamong lam uruek, ka bahagia manyèt. Meunyoe lam donya Teungku, bèk lé tapeugah. Mi, neuturi boh Jawa, lakèe meu'ah ureueng Jawa. Ureueng Jawa lakèe meu'ah. Nyan beutôi, beutôi, beutôi. Lakèe meu'ah ureueng Jawa. Bèk neupiké enteuk awak Jawa binan boh iko. Kan enteuk bèk piké boh Jawa. Ilôn alai pakon ureueng syiek ilôn geukheun boh Jawa. Nyan persis lagèe keujadian lôn jameun mi, watèe bak dayah. Watèe bak dayah, ilôn Jawa lôn jak bak dayah, bak pesantren Gontor, Pondok Modern Gontor Darussalam, Jawa Timur Ponorogo. Ilôn idéh bak dayah. Jadi, ilôn uroe dayah hana lôn woe dulu. Nyan cerita keu boh Jawa. Nyoe tapi lagèe boh Jawa cerita jih. Nyan cuma ureueng Jawa. Awak Jawa keu binan boh. Agak-agak rayeuk cit. Kan tu bèk teupèh hati kan. Nanti peugah boh kèe ubeut. Hai, kan, bèk kém, ngieng lé. Bak dayah lôn mi hana lôn woe-woe mi. Peuet thôn hana lôn woe-woe. Sampai bak saboh uroe raya mi teuklik lôn. Lôn kheun bak mak, "Mak, lôn woe uroe raya nyoe jeuet. Hana payah woe neuk, hana péng kan tawoe neukalon. Nyoe meunyoe tawoe kah payah tapeuloe tanoh lom." Awas sigoe mantong teuk, hana trép lé Junaidi, 2 thôn teuk sagai. Memang neupeugah mangat 2 thôn mak. Malam takbir ni, seudeh that. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Teuklik, ya Allah, teuklik. Teuingat gampông. Teuingat uroe raya gampông, uroe raya Aceh ni, jak keunoe, jak keudeh, bloe boh kumbong. Bloe ding, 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 ding. Hai mantong ubeut ke, batai SMA kelas A, SMP kelas A, meunan-meunan. Jadi geukirém tu barang imak. Geukirém pakèt saboh pakèt. Na bajèe barô, na kuéh-kuéh dalam. Kuéh nyam, markeu, teukarah, boh, boh sen. Geukheun bak surat, "Junaidi, bagi-bagi untuk ustaznya ya." Jak ikei aju. Trok keunan geutanyong di ustaz, "Ini apa Junaidi?" Hana kuloh jaweueb dong. "Ini apa Junaidi?" "Ini nyam." "Kenapa namanya nyam?" "Nggak tahu. Karena waktu digoreng, nyam." Dah nyam, ureueng Aceh ka meunan. Nyam, nyam, udah lagi. "Ini apa Junaidi?" "Ini teukarah." "Kayak mana cara buatnya?" Kayak itu. Ilôn bahasa Indonesia hana geupak. "Ini apa Junaidi?" "Ini markeu. Dicupet ya. Keluar ke." Jadi. "Ini apa?" "Ini boy." Yang cukup sakit watèe geutanyong terakhir. "Ini apa?" "Boh usen." "Apa itu boh usen?" Teuingat aku. Boh, buah. Usen, Bang Usen lah. "Ini apa Junaidi?" "Buah Bang Usen." Bèk di ureueng inong tu nyak bayang dah neuk. Asai Bang Usen cikok boh. Weh. Bang Usen lawét nyoe. Dan tu tengok gara-gara dakwah lôn tengok. Bang ujak, "Oh, Bang Usen, boh cikok." Tapi ke dia. Nyang guna lom beutaka aku. Nyan sekalian, nyang peumulia. Hai mi, jeunazah nyang geupeugah lam kitab mi. Apabila salah saboh sidroe-droe jeunazah itamong mi, ngieng, rhot boh Jawa u ateueh, rhot boh Jawa u ateueh, maka jeunazah nyan lagèe rhot palèe 5 kilo u ateueh. Maka tanyoe ureueng seumanoe manyèt lakèe meu'ah. Nyoe ilôn yo kujak singoh ku keue mi, hana lé ureueng seumanoe manyèt. Teungku Imum udah seumanoe manyèt kok. Meuninggai Teungku Imum hana seumanoe. Pa meuninggai Teungku Imum, Imum kedua. Ikeu nan udah, iwan nyoe, awak di. Hana ureueng lagèe. Kah jeuet seumanoe, hana ureueng lagèe. Cuman jalan, hom. Akhé buet icok kesimpulan. Aku dah bawa dos miri. Teungku Imum maté bak dos miri dekat. Irah dulu. Watèe ka lheueh ikheun di awak aneuk muda. Padum bang, 200 ribèe. Meuhai that bang, ka tuha manyèt bang. Makin tuha makin meuhai tu. Ya tu. Maka dia dah teumanoe manyèt tu. Bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut. Bèk sakét tuboh tu. Hai, adék inong, ikah maté ma tu. Maté ayah, bèk klik-klik. Innal maita yu'adzibu bi bukai ahlihi alaih. Sesungguhnya mayat diazab oleh Allah karena tangisan keluarga kepadanya. Nah, itu nyang ka biasa tu. Nyang han geubri, ya, han geubri meuranggong-ranggong. Nyang han geubri meuranggong-ranggong. Nyan pernah ureueng inong han geubri jak intat bak jeunazah, han geubri jak bak jeunazah. Pakon? Ureueng inong meuranggong-ranggong watèe masa jahiliyah. Dan tanyoe han jeuet tapeubuet buet nyang lagèe jahiliyah. Contoh. Bèk lé. Ulôn tuan singoh beungoh keudéh u Sawang, Krueng Mané keudéh, bak SMA. U Sawang. Sawang lah. Ulôn lakèe beuteuhan. Nyoe ka sakét ulôn, ka sakét. Ulôn. Dan ilôn nyang hireuen lôn aneuk miet asai klik teutap bak mak. Jadi that aneuk miet bak ayah. Ya. Maka aneuk miet ngon mak toe. Aneuk lôn asai ka iklik lumpur. Mak, eh, eh. Mak, haus. Mak, mam, mam. Mak, adék bobok. Tapi mai hôi. Andai hôi ke. Itanyoe hawa ureueng agam, ha? Ureueng agam hana, ureueng agam kreu. Ureueng agam, eh. Hai! Halo, yu! Nyan ureueng agam. Nyan ureueng inong. Adék, jak manoe keudéh? Ka mugreb, jak manoe? Ya, nyan mak, eh. Mak lembut ureueng. Meunyoe ayah, "Baju buang, baju buta, maté keunan tu." Nyan ayah. Meunyoe mak, "Makanlah, nanti sakit." Ya, nyan berarti mai. Mi, ngieng noh. Ikah dek, mak keu meuninggai dan tanyoe meunyoe na meuninggai ureueng chik, meuninggai aneuk, bèk klik-klik. Nyan ie mata nyang rhot karena hana rela geupeugah lé Nabi, maka ie mata nyan akan geuazeueb ureueng chik geutanyoe. Nah, bèk klik. Mama. Mama. Pakon awai that maté. Mama, klik. Nyang gok-gok mak. Nyan jih ka na nyang peugah droe lagèe nyoe. Nah, nyang hana-hana iman, nyan han jeuet. Kiban jeuet, klik jeuet teungku. Klik bacut. Rhoi mata biasa. Ikah nyang jeuet ka beuet, ka beuet. Mak gohlom meuninggai, mak mantong sakét, ayah mantong sakét. Beuet beutiga bacut. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Nyan beuet. Meunyoe mak ka meuninggai, ayah ka meuninggai, beuet beuet su, sunat. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ubeuet su, beuet su. Pakon? Karena jeunazah ka hana lé, ka geuwoe bak Allah. Nyang bèk klik. Keu bu ayah, ka lheueh ka klik mak ka meuninggai, nyan geuazeueb mama. Ka beuet keudéh. Karena aneuk han jeuet ibeuet teungku, aneuk hana jak beuet, maka tanyoe peureulèe aneuk soleh, maka lôn peugah deh. Karena aneuk hana ibeuet teungku, maka iklik. Keutika geupaksa yue beuet, ibeuet sampai iklik. Yasin. Al-Qur'an Hakim. Innaka laminal mursalin. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lam Yasin fa Fatihah. Nyan ban ya. Maka itanyoe teungku peureulèe aneuk, mi, na peureulèe aneuk soleh. Eh, na peureulèe aneuk soleh. Mi, meunyoe peureulèe aneuk soleh, mi lôn peugah droeneuh beusoleh, mak beusolehah, beugöt. Nyang soleh aneuk. Nyang keudua, meunyoe peureulèe aneuk soleh, keu aneuk doa beugöt-göt. Kiban doa keu aneuk teungku, "Rabbi habli minas solihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Nyan doa keu aneuk. Nyoe bèk keu aneuk bui. Ha, beungèh-beungèh bui kan. Bui lagèe nyan. Aneuk ka rayeuk. Paléh kèe bui. Inyoe mak bui. Iwoe ayah, eh, bui agam. Batuk nèk i rumoh, eh, bui tuha. Ya, han jeuet keu doa beugöt-göt. Ureueng inong keuramat, meudoa göt-göt keu aneuk. Nyang keulhèe, apabila aneuk peureulèe beusoleh, jak jok bak dayah. Dek, habis ngaji di Darul Mukminin, nanti pigi ke pesan, jak uda, jak tuntut ilmu aga, nak senang ayah bun, kiban doa mak ngon ayah. Allahummaghfir li dzunu. Eh, nyang kompak dong, nyang kompak dong. Satu, aneuk agam. Satu, dua, tiga. mak, beusayang keu mak keu a. Meunyoe geuhôi ibu mak, "Adék," kiban tajaweueb? Beurapi, "Adék." "Abang." Mak sayang. Bèk kheun-kheun keu mak, "Ah, hanjeuet." Nyang singoh-singoh nyang na salah-salah mak lakèe meu'ah, mak lakèe meu'ah, mak beuh. Lôn salah ngon droe, lôn peugah teungku nyang beukeulatik, yo, bidong. Enteuk mak kami hana meu'ah, lôn tamong nuraka, mak. Lakèe meu'ah bak mak ngon a. Ya, jok bak beuet. Ai mi, bah meunan, aneuk miet tasayang bak beuet ni ajok. Abi ka lôn tanyong bunoe. Abi nyan nyang agam nyan ho ni ajok. Keudeh, keudeh peugah. Lewat lamsa keudeh ajok. Ilôn, alah teungku droe, ilôn aneuk bak dayah. Nyoe tamat SD saboh teuk bak dayah. Lôn ka lhèe droe sinyak. Nyang rayeuk glah lhèe bak dayah. Bah ijak bak dayah tu. Iklik sakét biasa, gatai bak dayah biasa. Cit peunyakét dayah nyang gatai. Tapi ilôn sampai uroe nyoe gatai. Dan nyoe mantong gatai cit. Nyoe tu, ilôn bak dayah jam geumaru. Biasa dayah ladôm jaroe-jaroe laju jakrong jilok. Biasa, ilôn lôn duek peulamin teungku, gatai jaroe. Duek peulamin. Lôn tanyong bak istri lôn, "Bunda, bunda hana malèe jaroe abang gatai?" Ikheun bunda lôn, "Hana peue bang, bèk droe gatai." Biasa aneuk miet bak dayah. Aneuk miet bak dayah tika sakét, tika nyoe ka jih. Biasa mi bak dayah. Hana aneuk miet teungoh meurunoe ileumèe agama le coba. Nyang keupeuet mi meunyoe peureulèe aneuk malém, nyang phôn meunyoe peureulèe aneuk malém, ayah malém, mak malém, nyang keudua beuleu doa keu jih, nyang keulhèe tajak jok bak beuet, nyang keupeuet nyoe nyang cukup peunteng. Nyang keupeuet meunyoe peureulèe aneuk beumalém, bèk tabi-bi makanan hareuem. Bèk bi makanan hareuem. Hai, pajoh ata droe, jok ata droe, bèk cok ata goe. Peugah dan banyak kreueh ulèe, kon kreueh ulèe, makanan nyang tabi kreueh. Gasien ka gasien, hana payah peutimang-peutimang lé. Hana masalah. Nyan pineung lôn, pineung lôn mantong pot. Na pineung goe sampéng, bèk cok ata goe. Kan na saboh barang hareuem nyang itamong lam tuboh aneuk geutanyoe. Jeuet keu barang hareuem dan itam até aneuk geutanyoe. Peugah di aneuk lôn hana, maka geutanyoe mi gampông bèk-bèk ceumeucue. Ureueng inong na nyang ceumeucue lam gampông na? Na jak rumoh gob. Pat na bak limeng. Mi. Eh, Mi. Eh, Mi. Mi. Mi neubi boh limeng dua boh beuh. Jeuet keu Mi. Dua boh plastik dah cok. Dua boh talakèe ata gob, dua boh plastik nyang laén hareuem mandum. Mi. Jaga. Mi, neuturi Abu Hanifah. Abu Hanifah mi penghafal 1 juta hadis. Neukalon malém Abu Hanifah kiban. Neukalon kiban gèt Abu Hanifah akai. Di Abu Hanifah mi, teungoh geupeubuet murid geuh. Peubuet, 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 peubuet murid. Na teutangga cukup paléh teutangga Abu Hanifah nyan. Ipeukaru Abu Hanifah seumeubeuet sabe-sabe. Tapi Abu Hanifah hantom beungèh. Karena gobnyan ureueng malém, gobnyan ureueng na ileumèe. Lôn nak peureulèe nak peugah eunteuk mi, deungoe ayah ngon mak Abu Hanifah. Nyan ban aneuk geuh Abu Hanifah, nyan ban mak ayah Abu Hanifah. Ikheun aneuk murid, "Gurèe, wan, gurèe, nyoe gurèe teutangga tanyoe nyoe cukup brat karu. Kiban cara gurèe, peutapoh keudeh." Geukheun lé Abu Hanifah, "Hai, hanjeuet, nyan teutangga lôn, payah lôn peumulia. Meunyoe lôn hana peumulia teutangga lôn, lôn hana peumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala." Berlanjut, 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 ipeukaru sabe-sabe ngon meulagu-lagu teungku. Tiba-tiba teungku, bak saboh malam hana lé su meulagu. Hana lé su lagu teungku. Geukheun lé murid, Abu Hanifah bak murid geuh, "Murid, wan, ho nyang ureueng-ureueng meulagu nyang biasa?" "Oh, gurèe hana neuteupeue?" "Hana." "Airdrop, pakai airdrop, meunoe, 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 meunoe." Sadaqallahul azim. Beuet-beuet tôb. Jak keudeh. Geujak ju bak rumoh raja. Di Abu Hanifah paleng hantom geujak bak rumoh raja. Diundang hana geujak, belom hana diundang. Nyoe meukarat teungku, urgen. Penting. Pakon? Karena teutangga geudrop. Assalamualaikum. Raya tu. Dia buka pintu pengawal. "Eh, Abu Hanifah ke?" "Ha, raja oh." Na, pugoe. Hai Abu Hanifah pun. "Ah, dah, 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 dah." Beungèh Abu Hanifah. Abu Hanifah ngon teuma bak rumoh raja. Bukan lagèe teungku lawét nyoe, gadoh duek bak bupati. Kira tu. Kira ro lah. Itok-tok pintu raja. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na malam-malam?" "Na Abu Hanifah dua." "Hah? Ulama Abu Hanifah?" "Oh." Geuteubiet bagah geusok bajèe. "Abu Hanifah tamong, hana peureulèe tamong. Doi inong, inong." Deungoe Abu Hanifah geuh akai. "Raja, na neudrop teutangga lôn." "Ha." Ijih laporan meunoe, meunoe, hana payah drop, peuleueh keudeh. Ilôn hana teuganggu lôn. Bah meunan keudeh. Tapi peukaru lôn, hana peukaru lôn. Ilôn seunang ku, na teutangga sampéng lôn. Keubeurkahan geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Peuleueh. Ka jeuet singoh peuleueh. Hana payah singoh, jinoe. Neu, dub na ni peukaru Abu Hanifah, iyue peuleueh. Ya Abu Hanifah geuwoe aju, ilikot ipeuleueh agam nyan. Ikat iteupeue, nyoe Abu Hanifah nyang ipeuleueh lôn. Ijak bak Abu Hanifah ni, icom, iuem. "Abu Hanifah, lôn lakèe meu'ah lôn peukaru droe, tapi mantong nak tulông lôn." Nyan ban geuh akai Abu Hanifah. Jim nyaron. Na teutangga model lagèe nyan. Ban teupeue dak beli, alhamdulillah. Pak, Padum thon dihuköm Pak Polisi? 3 thon. 5, Pak. Tambah. Tambai tanyoe buet. Mi, nyan Abu Hanifah malém duek lagèe nyan. Neueu ayah Abu Hanifah neukalon. Maka tanyoe meunyoe peureulèe malém, makanan hareuem bak itamong. Di ayah Abu Hanifah geujak-jak, geujak-jak, watèe teungoh muda. Deuk ngon grah mi. Geuteumé boh apel saboh, geupajoh teuk. Meuhana po teuk boh apel nyan, meuya teuk. Iteubiet rôh-rôh mi. Gulèe-ulèe hai tem gulèe, pakon ka geupajoh hareuem. Geujak keunoe ka tanyong-tanyong sampai bak rumoh sidroe ureueng kaya. Trok bak rumoh ureueng kaya. "Assalamualaikum, Pak, nyoe boh apel droeneuh." "Ha, Pak, ka lôn pajoh sikhan, Pak, neupidin?" "Hanjeuet, hana kupidin." Geuneuk tes di ureueng nyan, "Hana kupidin. Nyan boh apel nyan ka pajoh hareuem." "Pak, bèk meunan, Pak. Kukeureuja bak keubon droe 2 minggu pih jeuet, Pak." "Hana payah, hana ureueng keureuja di. Nyan hareuem." "Pak, bèk meunan, Pak. Neubi keureuja keu lôn, Pak. Neubi dumpeue, Pak. Nyang penting neupeuhaleue nyoe." "Oh, meunyoe meunan jeuet. Ka meukawen ngon aneuk lôn." "Bèk meunan, Pak, hai. Ilôn nyoe teungoh meununtut ileumèe, Pak, masa meukawen?" "Ka tem man." "Jeuet, Pak, hai. Aneuk lôn buta bisu kleuh, hana jaroe hana gaki." "Apa lôn, Pak? Nyoe barô sikhan tapajoh, Pak, duek noe, Pak. Nyoe saboh mureueng tan sang dan hana." Ikok nyan geutem, geumeunikah, geumeunikah. Nyan keuh geutem. Bang pajoh bok limeng kok, meukawen ngon aneuk lôn. Aneuk lôn syoe, sorry, Pak. Ilôn syoe han kutem. Bèk ilèe hana jaroe buta hana gaki. Syoe han kutem. Cit neubayang mita kawén ureueng syoe. Tehe. Ureueng agam hana syoe, ureueng inong syoe. Dek, puta ma. Putra puta. Abang neujak keudè beuh. Nyan. Putra blang abang belom. Mak ai. Mak ang. Am i. Meuh. Breuh meuh. Rak keuneuk bloe meuh-meuh dia geuji. Meuh, mang, he, minyeuk aan. Pura? Minyeuk aan. Hai ni makan. Meunyoe nyan model peurumoh meureumpok keu lhèe uroe keu trok ninggai tu. Kecuali memang dua-dua ka syoe. Agam syoe, inong syoe. Ah, dek puta. Ya, ya, oh, eh. Oh, eh. Oke, oh, eh. Meuhadiri sekalian yang dimuliakan Allah. Mi. Geumeunikah, saya terima dengan tunai. Geuteupeue mi, ureueng inong hana jaroe, hana gaki, buta kleuh gitu. Tapi di ayah Abu Hanifah teutap. Ureueng jameun lheueh geumeukawen geujak u rumoh. Tok-tok pintoe. Kan lé gobnyan ureueng malém ni geubi saleuem cit. Geuteupeue dalam kleuh. Nyang geubayang dalam teungoh meugulé-gulé dah. Lagèe aré nyoe. Mungkin geuteumpat éh nyoe. Tapi geubi cit saleuem. Assalamualaikum. Na ureueng jaweueb ni. Waalaikumsalam. Teukeujot ayah Abu Hanifah. "Oma, lakèe meu'ah, Kak. Salah kama, Kak." "Pakon abang peugah salah kama?" "Kon peurumoh lôn peugah di ayah, hana gaki, hana jaroe, kleuh buta bisu. Droeneuh sép tari ni." "Alah hai bang hai, memang ayah meunan cara geupeugah bak lôn ni, tapi geupeugah bak gob meunan, nak bèk tem kawen uroe ngon lôn, nang coba siagam nyan buat ayah ni." "Nyoe peurumoh lôn." "Heeh, mana jaroe agam?" "Ai, keu nyan ayah tapi geupeugah meunan. Nyoe geupeugah lôn hana jaroe, kana lôn hantom lôn cok atra gob. Geupeugah lôn hana aneuk mata, hantom lôn kalon atra-atra hana göt. Lôn geupeugah hana abah, hantom lôn kheun keu gob. Hana geulinyueng geupeugah kleuh, hantom lôn deungoe atra-atra hana göt. Geupeugah hana aki, hantom lôn jak-jak bak teumpat hana göt." Oh, meunan na. Meukawen teuk dua geumi, lahé aneuk Abu Hanifah. Neu, nyan ayah, nyan mak, nyan aneuk, cocok. Geutanyoe, nyan ayah, nyan aneuk, Abu Lahab lahé. Ayah gadoh ceumeucue atra gob, mak gadoh meugosip keu gob, lahé aneuk, ha. Ka cocok lah. Maka mi, tanyoe harapan aneuk beujeuet keu aneuk soleh. Neu aneuk droeneuh. Dek, jaweueb. Darul Mukminin. Semangat. Allahu Akbar. Ya, semangat dong, ya Allah. Ayo. Allahu Akbar. Beraya, Allahu Akbar. Nah, jaga dengan pami. Jen-jen ni plueng. Ladôm hai tem plueng Teungku, lagèe jén. Gobnyan lagèe jén. Na ureueng peugah meunoe Teungku, "Teungku, lam puasa Teungku kon jén ka diikat Teungku, pakon na ureueng hana puasa?" Nyan ureueng nyan ka meusifeuet ngon jén, jih lagèe jén. Nyan bèk jén payah taikat, jih taikat. Ha. Dek, Allahu Akbar. Nabi tanyoe nama Muhammad. Mi, deungoe, deungoe, deungoe. Deungoe bèk malèe droe. Nabi tanyoe nama Muhammad. Ayah Abdul. Cepat dong. Mama Ami. Lahé di kota Ma. Wafeuet di kota Madi. Lahé 12 Rabiul. Wafeuet 12 Rabiul. Lahé uroe Islam ika. Uroe Isnin. Ena uroe Islam. Lahé uroe Wafeuet uroe Is. Nabi na mukjizat yang bernama Al-Qur. Nabi cukup sayang kepada um. Nabi geujacok umat lam nura. Maka tanyoe wajéb sayang keu Nabi Muhammad. Mi, na sayang keu Nabi? Kah mi memang. Kah mi calu buat. Mi, na sayang keu Nabi? Soe brat sayang keu Nabi nyang keulakon? Alah, Kak Syah. Hai, tanyoe meunyoe sayang keu Nabi, pasti sayang keu lakoe. Meunyoe hana sayang keu Nabi, pasti hana sayang keu la. Mi, lakèe meu'ah. Hai, lakèe meu'ah. Tanyoe singoh mi geupreh di Nabi Muhammad. Maka syedara-syedara lôn meuseulaweuet tiga-tiga. Nyoe nyang peue nyang tapeugah mulod malam nyoe kan, peue nyang tadeungoe dakwah malam nyoe, geuhitong di Nabi nyoe. Betul? Meuseulaweuet. Ureueng agam meuseulaweuet beugöt-göt. Ureueng inong meuseulaweuet beugöt-göt. Sambil duek. Bèk ureueng agam woe meuseujid meuseulaweuet. Sira-sira meuseulaweuet. Ya sallallahu, ureueng agam meuseulaweuet. Sira agam mita silop. Sallallahu ala, oh, oke. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Thank you, oke. Muhammad pancuri pali. Teungoh meuseulaweuet keudeungoe keu pancuri pali. Nyan kadang-kadang di ureueng meuseulaweuet bak meulasah, peureulèe meurumpok ngon Nabi. Ya Maulana ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meunyoe hana neupreh. Na ancam Nabi lom. Meunyoe kon geutrön malaikat, meunyoe hana neupreh pakon. Oh, hana peue-peue. Ada dah plueng dia. Mi, singoh mi, geutanyoe nyoe udép barô alam keulhèe. Neukalon keunoe. Nabi geupreh bak mizan singoh. Alam phôn alam sulbi, alam keudua alam rahim, bak mak di inoe. Na teuingat keudéh? Nyang keulhèe alam dunia, nyang keupeuet alam barzakh. Eunteuk na saboh alam mizan, geuhôi sidroe-droe. Nyang phôn geuhôi nyang nan, nan Muhammad. Muhammad Junaidi. Lôn geuhôi. Junaidi. Wan. Na puasa? Na seumayang? Na beuzakeuet? Na. Junaidi, na meucewek-cewek dan muda? Na pajoh-pajoh bak lima gob? Dua boh, ya Allah. Bang geutimang amai, brok ngon göt saban. Brok ngon göt saban. Nabi geudong sampéng, Nabi memberi syafaat kepada umat. Tok Nabi Muhammad, hana nabi laén. Junaidi, nyoe turi. Lôn turi, ya Allah. Soe? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kekasih Allah. Kok neuturi? Lôn jak peugah-peugah risalah keu gobnyan. Ya Allah. Meunyoe hana patéh, neutanyong bak ureueng Keumuneng Hulu. Geuhôi, ya Allah. Ureueng Keumuneng Hulu! Peue beutôi? Beutôi! Geukheun, ya Allah. Junaidi, masuk syurga. Lôn kuplueng aju. Ilikot lôn, lôn deungoe na geuhôi nan. Muhammad Rijal. Geuchik inoe. Aléh ilôn hana lôn kalon lé peue geutanyoe. Tapi kuteutap-teutap bak geuchik lam syeuruga hana meurumpok ngon lôn. Aléh ho ilôn. Sang lam neuraka. Hom pih. Na doh pih. Bak geuchik, Pak Sekdes tikem that. Teumpat keunoe, teumpat geuchik. Meunyoe keunoe ateueh droe, meuluak-luak lé. Ni. Nabi Muhammad, nabi yang luar biasa. Bahkan ketika wafeuet, Nabi Muhammad geukheun, "Ummati, ummati, ummati, ummati." Nabi Muhammad terakhir geukheun, "Umat lôn, umat lôn." Geutanyoe meunyoe keuneuk maté taingat tanoh sawét, keuneuk maté taingat tanoh pineung, keuneuk maté taingat tanoh rambong. Tapi Nabi Muhammad ketika akan kembali kepada Allah, yang dia ingatlah, "Umatku, umatku." Maka geutanyoe ureueng-ureueng. Maka jih nyang paleng penting putra Teungku. Hai, hana payah sok-sok, aneuk muda, ka kalon keunoe, keunoe ka jamak. Aneuk muda nyang bak-bak likot nyan, ikah nyang paleng penting seumayang sagai, bèk sok prok ikah hana mampu api. Mi, ureueng hana seumayang lagèe. Ka peugah bu nyan. La ilaha illallah. Beutôi mi. Mi, jameun na sahabat sidroe meuninggai, geuplueng peurumoh bak Nabi. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, wan pakon?" "Ya Allah, lakoe lôn, ya Rasulullah, ngeri lakoe lôn." "Pakon?" "Lakoe lôn, ya Rasulullah, ngeri wajah." Geujak Nabi ngon sahabat. Watèe geubuka ija kafan, teukeujot. "Eh, kok jeuet keu bui?" Wajah ka jeuet keu bui. Geutanyoe teupeue salah, rupa jih kayém geupeutinggai seumayang. Meudoa Nabi bak Allah. Ya Allah, bèk neupeuaéb umat lôn di donya, meunyoe memang neuubah jeuet keu bui singoh uroe akhirat. Maka lam kitab geupeugah, ureueng hana seumayang singoh meujak-jak, meujak-jak lam padang mahsyar, ulèe-ulèe bui, tuboh-tuboh manusia. Seandai jih hana geuteurimong doa Nabi, maka geutanyoe watèe meuninggai hana-hana seumayang lagèe bui mandum. Bang buat pemain teungku imum, "Innalillahi wa inna ilaihi," ka meuninggai teungku nyoe bin teungku nyoe. Bai jak gob, "Oh, kan ureueng gob, bui." Bai jak, "Oh, bui na." Aneuk muda peuplueng honda dia, "Oh," dia sabai peuplueng honda, "Oh, mupok simpang puang," mijak ureueng. Aneuk muda mandua hana seumayang, "Oh, baik, oh, lap bai buka helm, kan ureueng, bui." Seumayang. Dek, ayah na geuseumayang? Nyang bèk ka teumeu, beutôi abah lidah di Allah. Ayah na geuseumayang? Mak na geuseumayang? Soe kayém seumayang ayah ngon seumayang mak? Berarti ayah na kayém seumayang, ya, ambil bangai droeneuh. Mi abi sekalian nyang geupeumulia. Ka abéh acara lagèe nyoe mi. Mulod ka lheueh tapeugöt, meunan dum ka bèrèh. Geutanyoe mi lam udép rumoh tangga ka göt. Nyang woe dudoe bak geusyik ngon peurangkat gampông. Putra woe bak geusyik peurangkat gampông, fasilitasi aneuk-aneuk muda nyoe nyang ka iwoe bak beuet. Paleng kureueng teungku, watèe jak bak rumoh beuet, watèe woe singoh, hôi teungku keu ureueng nyan, nyan peumulia aneuk-aneuk bak beuet. Meunyoe hana tapeumulia bak balèe-balèe beuet, han mulia. Lôn guru teungku, fasilitas macam model teungku, ilakèe komputer-komputer ibi teungku. Beasiswa sabe trok keu aneuk miet, neu dayah teungku. Padahal bak dayah nyoe keuh muncul orang-orang hebat. Bak dayah nyoe keuh muncul ureueng-ureueng nyang bela agama, mi, neutem bantu dayah nyoe. Tem bantu balèe nyoe. Tem bantu abi. Mi na neujak beuet. Peuuroe jak beuet bak abi. Uroe ra. Abi, peurunoe mantong masalah meusuci abi. Masalah takzim keu lakoe ka bèrèh abi. Ureueng agam na neujak beuet bak abi. Peuuroe. Keu kok glak buka haba. Malam ramé ureueng inong, ureueng agam jak. Ureueng agam ramé? Hana, ureueng inong ramé? Ureueng agam hana lé, kamoe sampai-sampai mantong. Yang penting kupi bèk gadôh, rukok bèk na. Apa dah? Maka mi abi sekalian. Beukompak. Nyoe niet di gampông ku, beugöt. Tanyoe jiôh di gampông ku, beugöt-göt akai deh. Akai beugöt. Nyang paléh-paléh lawét nyoe. Beugöt. Nyang hana-hana seumayang, seumayang. Teungku, ilôn ka tuha, teungku, hana kuat beuet, teungku. Ya beuet. Teungku, ilôn seumayang tak ilôn tinggai. Kiban teungku, qadha. Nyan seumayang nyang neupeutinggai, utang bak Allah, qadha. Bangai. Meunyoe ikheun di awak laén, peurai kheun. Hana payah qadha seumayang. Gantoe seumayang sunat. Hanjeuet, utang wajéb bayeue ngon qadha seumayang. Meunyoe taseumayang biasa, adaan lillahi ta'ala. Meunyoe qadha, qadhaan lillahi ta'ala. Bèk sampai tawoe bak Allah kalau seumayang abi. Nyoe lôn peugah secara khém-khém. Tapi ureueng hana seumayang, awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamah as-shalah. Amalan yang pertama sekali dihisab oleh Allah, geutanyong oleh Allah adalah salat. Mi, lôn yakin ka 2 jam lôn peugah haba. Yakin lôn. Lôn tuwoe lôn ba jam bunoe, pakon? Sakét lôn. Jam-jam tuwoe biasa bunda geujok. Karena bunoe mi, geupugoe lôn, "Abang, kai teungoh peuet, beurangkat, beurangkat, beurangkat." Sakét kudeh ha, "Beurangkat, beurangkat, beurangkat." Ureueng inong seunang nyoe jak dakwah. Karena na amplop. Paléh jih ureueng inong kadang-kadang. Maka lôn woe poh-poh lhèe nyoe, rumoh hana beungèh. Hana beungèh. Hana beungèh di amplop tadi. Kalau lôn ka pintoe ka lakèe amplop. Paléh ureueng inong. Kamu sini maju, cek. Sini. Maju terus. Nih. Kamu. Ayo, kakak kamu aja sini. Ini yang baju putih aja. Sini. Kunujul, kenapa yang saja? Hah? 50. Nah. Tu lah motor peng lu. Kok ka jangak keunan lom keunoe? Aneuk bèk pike mangat that, aneuk miet peurunoe aneuk miet beuet. Keunoe dahai keudeh keureuling. Cepat sikit mah. Nyan buet nyan pakon lagi kan? Cepat sikit. Maju terus. Sini lagi. Kamu sebelah sini. Kamu mau bahasa Indonesia? Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Bisa bahasa Indonesia? Bisa. Bisa. Kamu orang Jawa ya? Ya. Duri lagi. Pakai duri lagi, boy dong, Feb. Peng ron ya? Oke, peng ron. Gak ada ron. Nama kamu siapa? Rozi Alkifar. Rozi? Rodi Al-Ghi. Rodi. Rodi Ridho Al-Ghifar. Rodi Al-Ghifar. Ini yang aku peugah bunoe. Kamu siapa nama? Huzaimah. Lagèe nan sahabat Huzaimah. Ya, semoga jadi pahlawan Islam. Amin. Kamu kelas berapa sekolah? Kelas 4. Kamu? Kelas 5. Cocok lah. Kiban, jeuet nyoe. Jeuet. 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 Tadi kayak model nyoe ini. Cara baju ini. Masa ya? Masa dulu. Kamu jangan dulu sayang ya. Kamu ada pergi ayah? Mana ayah Huzaimah? Ada kurang amplop malam ni. Tinggal ni kai. Keu keuneuk jok 3 juta, 2 juta bri. Nyoe pasti kan aneuk Abi. Abi ya, Abi. Mama mana sayang? Mama di dalam. Bereh, aneuk Abi bunoe saboh yue rot lôn. Bereh, aneuk Abi bereh. Memang nyan ayah, di mak. Nyoe. Nyan mak, nyan ayah, nyan mak. Cocok. Kamu kelas 5 sayang ya? Ayah datang? Enggak. Bagus. Mama? Mama Rodi mana? Anak yatim, anak piatu ya? Insya Allah, tabarakallah. Terima kasih. Doa buat Ustaz ya. Hah? Meninggal? Oh, pisah. Beugah, beugah, beugah. Beulheueh gob gara-gara tu. Memang winoh nyoe dapat abah beu. Noh peugah meninggal, beugah pisah. Dengar sini. Bismillah. Kamu ada ngaji di sini? Enggak. Pak nyawa nong. Oh, kan ini ibu inoe ke? Kan salah pilih nyoe. Kamu ngaji di mana? Di daerah Mukminin. Hah? Di daerah Mukminin. Nyoe kan? Nyoe gob-gob juga. No, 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 no. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq. Min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Biasa ni nang malé-malé. Ni duit 50, kamu 25, kamu 25. Siapa yang pegang? Ya, ya, ya. Uang paling bagus dipegang sama is. Bank nyang paleng gét, bank istri. Tajok bak peurumoh mati nyang geubri. Pegang ya. Kamu nanti, kamu 25, kamu 25. Ni baik-baik, ya. Semoga jadi pasangan sakinah mawaddah warahmah. Salam. Teungku kon dupu jih ureueng Jawa Teungku, meuri bak nyan Teungku. Ilôn meunyoe wajah Jawa, hafai lôn peuet thôn Jawa. Hafai wajah Jawa. Nyan inoe jeuet jak dong ukeue lôn nyang ureueng Jawa, tak muphom. Nyoe ureueng Aceh model-model ngieng keunoe. Ureueng Aceh. Nyoe. Tadi-tadi Teungku. Mi, Abi, nyoe peugah haba, nyoe lakèe meu'ah. Ilôn meuteumé hana galak, karena nyoe peugah haba pro kontra. Na nyang galak, na nyang hana galak, terserah. Tapi nyoe meunyoe bak dakwah mi, kon jak seumeubeuet. Bak dakwah tamotivasi ureueng beu ék geuduek sagai. Beugeutem jak beuet, beugeutem jak seumayang, beugeutem hireuen nyan sagai peugah. Ureueng inong beugöt ngon lakoe, lakoe beugöt ngon ureueng inong ka beureh. Jadi na ureueng peugah hana gét geuceuramah, terserah. Nyang penting droeneuh meusidroe hana nuwoe. Hana galak. Hana galak. Bak pineung keurak rubah tadi abang. Bak pineung keurak rubah ya, bang, ya, bang, tadi. Ya, ya, rubah bak pineung, keunan bak pineung kok nyan. Insya Allah. 2 jeuem leubeh lôn tuan peugah haba keu droen. Mi, doa bak droen lôn woe. Jalan ku ngeri, Mi. Ilôn teuma moto ya ju, tu yo lôn. Dan jalan nyang ngeri, meunyoe na tu ya intat siat. Ina honda-honda aneuk muda, ya intat ikeue meusaboh honda, ka beureh. Untuk watèe woe lôn intat lom keunoe. Intat lom tu, insya Allah. Lôn meudoa, Pak Geuchik, meudoa gampông Keumuneng Hulu nyoe tameulakèe beu aman sentosa, amin. Beubeureukat raseuki, amin. Nyang jak bak sawét beu le hasil sawét, amin. Nyang jak bak geutah beu le hasil rambong, amin. Nyang keurija-keurija meukat tameulakèe beu le pahala, amin. Nyang nyak balè-balè beuet tameulakèe beu geupeumulia lé Allah, amin. Gampông tanyoe singoh watèe geuneuk woe bak Allah, tameulakèe tawoe bak Allah ngon husnul khatimah. Terima kasih Abi atas segala perhatian. Nyoe lôn tuan kurang sehat ni. Duk kurang sehat lagèe lôn peugah haba. Meunyoe sehat gawat lom ni. Nauzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والبركة والشفاعة والهداية إلينا، خصوصا إلى أهل هذه الجماعة يا الله يا رب العالمين. اللهم سلمنا يا الله، وسلم إيماننا، وسلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم قلوبنا، وسلم أخلاقنا، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Terima kasih atas segala perhatian. Ulôn tuan lakèe meu'ah atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.